ke o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi Hare bale o seng hona epistole ya pele ya Johane kgaolo ya 4 temana ya bosupa. Baratuwa a re rataneng hobane lerato letswa ho Modimo, mme e mong le e mong ya ratang o tswetswe ke Modimo, le hona o tseba Modimo. Lena ke lentswe la Modimo. Modimo ntate mora le moya o halalelang, lentswe la hao ke lena ha le fetoe le bone le tla kena ka hare ho bophelo ba rona hore re kgantshetswe ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste. Amen. Tsela e nngwe fela ya ho rata motho e mong, mme yona ke ya hore o dumelle Jesu ho rata motho eo ka wena. Ka Sontaha re bua lerato, re rera lerato, re itlama ka lerato, ebile re ipitsa ka lona. Ka Mantaha ha re tshwanela ho bontsha lerato lena e ba re fetola tshobotsi mme re nka ya lefatshe. Re lebala seo lerato le leng sona. Re fa bao re lokelang ho ba fa lerato ditshebo, re ba fa mona le hloyo le ho buana hampe. Sohle seo re neng re se bua le ho se rutwa ka Sontaha se a hlakoha mehopolong ya rona le dipelong tsa rona, hobane re hloleha ho ratana. Re a lebala hore ha rena mabenkele ao ho ona re hlokang ho lo reka lerato, hobane lerato ha se la rona ha letswe ho rona, empa lerato le tswa ho Modimo, mme rona ba ratang re tswetswe le ho tswa ho Modimo, ebile re tseba Modimo ba bang ho feta bona batho bana ba re sitwang ho ba rata. O be utlwe motho e mong a re ke rata batho empa ke hloile mekgwa ya bona. Bukeng ya hae le Ezel Learning to Love Unlovable o re lerato ke boitelo bo senang dipehelo ho motho ya sa phethahalang le ho hlweka. Sena eba se hlalosa hantle lerato la Modimo ho rona ba sa phethahalang le ho hlweka. Boitelo bo o nang le bona ho rona ka nako tse ding. Ke na le ho utlwa motho ya re motho e mong ha rate, ebe kelello ya ka ke hopola hore ha ona motho ya sa rateng, hobane Modimo o re ratile bohle. Le Jesu rata bona batho bana ba wena ka lihlo la lefatshe o bonang eka ha ba rate. Ha re santsane re le sekolong, ho na le moithuti mmoho le nna ya neng a rata hore ha bona batho ba bang ebe o re Modimo wa bopa empa o dia o lata. Sena o ne a se bua ka motlae ho ya ka moo ke neng ke hopola ka teng, ha bona ho feta motho ya nahanang le ho bona eka ha ratehe. Ke rata ha re ya pheletsong ya molaetsa ona o ke o nahane ka motho eo tsebang hantle hore ha hlaha o bona e se motho ya ratehang sefahlehong sa hao. Ha o mo rate, sefahleho sa hae ha se kgahlisi ho wena, ha se thabisi, se o kenya bosula, se a o nyahamisa, se a o tepelletsa, ebile o ikutlwa o teneha e ka ba wa leloko la heno. Motswalle wa motho eo mo tseba, morapedi mmoho le wena, ebile e ka ba mosebetsi mmoho le wena. Ho batho ba bang e ka ba mookamedi kapa supervisora mosebetsing wa matsoho. E tla o makatsa ke ha sena seo etsahalla le ka motho eo o qalang ho kopana le yena. Ako hopole sefahleho sa motho enwa, mme o ntumelle ke o botse hore kgweding ena ya ho rata ebe o nahana hore Jesu o rata motho enwa na. Ho le jwalo, le haeba ha o jwalo, ako dumelle Jesu ho rata motho enwa ka wena. Ke lerato lena leo seroki se seng se reng Jesu rato la hao o mphile lona, ke molato wa hao ke tla o fang. Ke inea wena ka mmele le moya, ke ntsha hanyenyane o mpha tsohle. Amoela tlhonolofatso ya morena, mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang di be le lona bohle. Amen.